Wel, croeso eto i wasanaeth YouTube Tabernacle Llwynhendi ac un gwasanaethau bydd yn cael ei darlledu eto am y 3 sul nesaf os dyw ei mynd yn ystod y lockdown newydd. Mae'n galwad i addoli heddiw yn dod o Salm 136. Diolchwch i'r arglwydd am mai da yw, oherwydd mae ei gariad hyd byth. Diolchwch i Dduw y Duwiau, oherwydd mae ei gariad hyd byth. Diolchwch i arglwydd yr arglwyddi, oherwydd mae ei gariad hyd byth. Cawn ni droi nawr at ein hemyn cyntaf i Dduw, Dôr gogoniant, fe wnaeth bethau mawr. Darlleniad ni heddiw yn dod o Efengyl Luc a phenod 17 a mi ddarllenwn ni at adnod 19. Dywedodd wrth ei ddisgyblion y mae achosion cwymp yn rhwym o ddod, ond gwair sawl sy'n gyfrifol amdanynt. Byddai'n well iddo fod wedi ei daflu i'r môr a maen melyn yng nghrog am ei Oedf, nag iddo fod yn achos cwymp i un o'r rhai bychain hyn. Cymerwch ofal. Os pechad y gyfaill, cerydda ef. Os edi farha, madda iddo. Os pechand erbyn 7 gwaith mewn diwrnod, ac eto'n troi nôl atat 7 gwaith gan ddweud y mae'n edifar gennyf, madda iddo.
Meddai'r apostolion wrth yr arglwydd, cryfha ein ffydd. Ac meddai'r arglwydd, pe bai gennych ffydd gymaint a hedyn mwstad, fellech ddweud wrth y fwrwydden hon, coder dywreiddiau a fflanner di yn y môr, a byddai'n i fyddhau i chwi. Os oes gan un ohonoch was sy'n aredig neu'n bugeilio, a fydd yn dweud wrtho pan ddaw i mewn o'r ceie, tyrd yma'r unwaith a chymer dy le wrth y bwrdd. Na, yr hyn a ddywed fydd, paratoa swper i mi, torcha dy wisg a gweina arnaf, nes i mi orffen bwyta ac yfed, ac wedyn ceifwyta ac yfed dy hun. A yw'n diolch i was am gyflawni'r gorchmynion a gafodd? Felly chwythau, pan fyddwch wedi cyflawni'r holl orchmynion a gawsoch, dywedwch, gweision ydym, heb unrhyw deilyngdod, cyflawni ein dyletswydd a wneithom. Yr oedd ef ar ei ffordd i Jerusalem, yn mynd drwy'r wlad rhwng Samaria a Galilea, ac yn mynd i mewn i ryw bentref, pan ddaeth 10 o ddynion gwahanglwyfus i gyfarfod ag ef. Sa fasa'n bellter oddi wrtho, a chodi ei lleisiau arno. Iesu, feistr, trigar ha wrthym. Gwelodd ef hwy ac meddai wrthynt, ewch i'ch dangos eich hunain i'r offeiriaid. Ac ar ei ffordd yno, fe glanhawyd hwy. Ac un ohonynt, pan welodd ei fod wedi ei achau, a ddychwelodd gan ogoneddi Duw a llais uchel. Syrthiodd ar ei wyneb wrth draed Iesu gan ddiolch iddo, a samariad oedd ef. Atebodd Iesu, o'n i lanhawyd y 10, ble mae'r 9? Ai'r estron hwn yn unig a gafwyd i ddychwelyd ac i roi gogoniant i Dduw? Yna meddai wrtho, cod a dos ar dy hynt, dy ffydd sydd wedi dy iachau di. Gyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi. Diolch arglwydd am gael dod at orsedd gras gyda'n gilydd o'r newydd heddiw. Diolch bod yr orsedd fawr yn awr yn rhydd. Mae yna lot o gyfyngiadau arnom ni arglwydd ar hyn o bryd, ond diolch bod dim cyfyngu ar yr orsedd. Bod ni'n cael dod yn enw ac yn heiddiant ac yng nghyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd i ni'n diolch bod ni'n cael dod at y Duw mawr bendigedig, Duw y diwiau ac arglwydd yr arglwyddi, y mae ei gariad yn para hyd byth. Ac o arglwydd i ni'n dod eto i ddaddoli di heddiw, i blygu ger dy fron di, i gydnabod mai ti sydd dduw. Ti yw ein crewr ni. Ti yw y crochennydd a ni yw y clai. Yno ti yr i ni'n byw yn symud ac yn bod. Ac i ni'n dod o arglwydd i ddiolch i ti. Dy fod ti'n dduw mawr, gogoneddus, glân a sanctaidd, wyt ti'n llawn trigaredd. Ac i ni'n diolch arglwydd am y bendithion sy'n dod i ni o'th trigaredd bob dydd. Wyt ti'n grewr ac wyt ti'n gynhaliwr ffyddlon. Ac i ni'n diolch. Mae'n dymor diolchgarwch, ond i ni eisiau diolch bob amser arglwydd. Eisiau diolch yn barhaus i ti. I ni'n diolch eto am ein bywyd. I ni'n diolch am fwyd a diod. I ni'n diolch am iechyd o arglwydd. I ni'n diolch am holl fanteision ein bywydau ni. Ac i ni'n gweld tu ôl i'r cyfant dy law di. Wyt ti'n agor dy law ac wyt ti'n rhoi o hyd. Wyt ti'n darparu o hyd. I ni'n diolch. Ac i ni'n daddoli di. Ac i ni'n gofyn i ti faddau ni arglwydd. Na, di ni ddim yn dy weld di. Di ni ddim yn dy gydnabod di fel y dylen ni. Di ni ddim yn diolch fel y dylen ni. Gwna ni ddiolchgar mewn gwirionedd. Ac o arglwydd i ni'n diolch bod ti wedi darparu
gwaredwr i ni hefyd yn yr arglwydd Iesu Grist, bod ti wedi anfon dy fab annwyl yng nghyflawnder yr amser, yn ôl yr holl addewidion, popeth yn gysgodion ac addewidion yr Hen Testament yn cael ei cyflawni yn Iesu Grist. I ni diolch bod e wedi dod fel gwaredwr, bod e wedi dod â theyrnas Dduw, bod e wedi dod â bywyd Dduw i ni fel dynoliaeth, a bod e wedi dod i bontio rhwng Duw a dynion, a wedi dod i ddod â ni at Dduw wrth gwrs, i ddod yn blant i Dduw, i ddod yn bobl yr arglwydd, i ddod yn etifeddion y nef ar bywyd tragwyddol. I ni'n diolch. Ni'n diolch bod hyn yn golygu gadael y gogoniant, gadael y nefoedd, gadael ei gartre gogoneddus a dod i barthau isaf y ddeiar, dod i'n deiar ni, a dod i fyw yn ein plith ni gyda ni, dod i wynebu bywyd fel i ni'n i wynebu fe, ond heb bechod. Heb roi mewn i'r diafol, ond ei fod e wedi byw bywyd oedd yn gogoneddu Duw ym mhob ffordd. I ni diolch am yr arglwydd Iesu, diolch am ei fywyd glân, a diolch am ei aberth ar y groes, bod wedi rhoi ei waed drosom ni, bod wedi cael ei aberthu fel oen yr aberth yn ein lle ni, i gymryd dyled ein pechod ni, ac i ni'n cydnabod ein pechod o'r newydd arglwydd. Di ni ddim yn dygaru di fel y dylen ni. Di ni ddim yn caru yn cymydog fel dylen ni. Di ni ddim yn gogoneddu Duw ac yn addoli Duw. Di ni ddim yn diolch yn ostyngedig fel y dylen ni i ti. Di ni ddim yn mawrhau dy ras di arglwydd fel y dylen ni. Arglwydd maddau ni am bob pechod o arglwydd. Pob peth sydd yn groes i ddewyllus, pob peth sydd yn groes i thair di ac i orchmynion di arglwydd. Popeth. Maddau ni. Diolch o arglwydd. Diolch bod Iesu Grist i dod i gymryd ein beiau, i gymryd cosb ein bai arno fe ei hunan ac i dalu yn llawn gyda'i waed ei hunan. Fel bod bywyd Duw yn dod i ddyn. Fel bod ni'n gallu dod i adnabod. Fel bod ni'n gallu dod i weld Duw. Fel bod ni'n gallu dod i bwyso ac i ymddiried, i adnabod dy gariad, ac i brofi dy ras a dy heddwch yn ein bywydau ni, a gwybod bod Duw trosom ni yn Iesu Grist. Arglwydd i ni'n diolch i ti. Diolch am ei atgyfodiad y trydydd dydd i ni'n dathlu bob dydd Sul. Diolch bod y pris wedi dalu'n llawn, y ddyled wedi ei thalu, a bod ffordd rhwng Duw a dynion sydd ar agor, bod y bont ar agor yn Iesu Grist. Diolch. Arglwydd i ni'n gweddio ti ddod ato ni heddiw. Diolch bod Iesu wedi esgyn ac wedi anfon yr ysbryd glân. I ni'n diolch am waith yr ysbryd glân, ac yn gweddio am ddylanwad nerthol yr ysbryd ar ein hoedfa ni heddiw, ac ar ein heglwysi ni ac ar ein gwlad ni yn y dyddiau hyn. Arglwydd anfon yr ysbryd eto mewn nerth o arglwydd, i ddeffro pobl sydd yn farw yn ysbrydol, i achau pobl sydd yn glaf yn ysbrydol o arglwydd. Arglwydd i ddod â bywyd Duw i'n heneidiau ni, i ni gael gweld gogoniant yr arglwydd, i ni gael profi ei gariad a'i ras. Arglwydd anfon yr ysbryd. Arglwydd i ni'n cyflwyno nawr ein gwasanaeth, i ni'n cyflwyno'n gilydd i ti arglwydd, ac yn gofyn i ti fod yn drigarog wrthym ni. Cyflwyno rhai sydd mewn cartrefi, rhai sydd yn ei cartrefi hunain, rhai sydd â gofalon trwm, dros anwyliau, rhai sydd yn unig ac yn ofnus. I ni'n cyflwyno'n gilydd i ti arglwydd. A diolch dy fod ti wrth law o hyd i wrando cryd, dy fod ti'n bresennol ym mhob man. Helpa ni i wybod a phrofi dy gosrwydd a dy bresenoldeb sanctaidd gyda ni. Arglwydd diolch hefyd, y bydd yr arglwydd Iesu'n dod nôl cyn hir. Yr ail waith fel brenin gogoneddus, fel arglwydd arglwyddi. Ac y bydd pob glin yn plygu a phob tafod yn cyffesu fod Iesu Grist yn arglwydd, gogoniant Duw Dad. Arglwydd, i ni'n gweddio deled y deyrnas,
a gwneler dy wyllus. Ar y ddeiar megis yn y nef, i ni'n cyflwyno rhai sy'n llywodraethu drosom ni ac yn gweddio dy oleini a dy ras, mesur o dy ras iddyn nhw arglwydd. I ni'n gweddio bydd rhyddid i addoli yn para yn ein gwlad ni. I ni'n gweddio i ti'n bendithio ni. Ac o arglwydd, i ni'n gofyn i ti i ddod ei achad o'r coronavirus os ti'n gweld yn dda arglwydd, yn dy drigaredd mawr. Aros gyda ni nawr felly ac arwain ni a derbyn ni, trwy Iesu Grist, ein ceidwad bendigedig. Amen. Cawn ni droi nawr at yr ail emyn. Os heddwch fel afon sy'n canlyn fy nrhoed. Yeah.
Wel, wrth i ni fod mewn cyfnod clo byr arall, ac i ni yn hymor yr Hydref a'r diolchgarwch, gadewch i ni droi at hanes Iesu nawr yn gwella y 10 dyn oedd ar gwahanglwyf, yn yr ail ran o'r darlleniad yn Luc 17 ac adnodau 11-19. 10 ar gwahanglwyf, ond un yn troi nôl i ddiolch ac i foli Duw. A mae 3 peth newn ni edrych arno fe nawr: y cefndir, y cais, y cydnabod diolchgar. Gadewch i ni droi at y cefndir i ddechrau te. I ni'n gweld bod Iesu ar daith i Jerusalem. Ac oedd hynny'n golygu mynd ar hyd ffin rhwng 2 ardal. A'r 2 ardal oedd Galilea yn y gogledd, o ble oedd Iesu wrth gwrs, a Samaria yn nes i lawr. Iddewon oedd yn byw yng Galilea, ond Samariaid yn Samaria. Ac oedd rheini yn bobl gymysg i gwreiddiau a chymysg iawn i cred hefyd. Oedd brenin Assyria, mae'r hanes yn mynd nôl yn bell, oedd brenin Assyria wedi cymryd pobl Israel o'r ardal yma ac wedi mynd â nhw i Assyria. Ond yn eu lle nhw, oedd wedi dod ac wedi gosod grŵp o bobl o wahanol wledydd yn ardal Samaria. Yn yr 8fed ganrif, dros 700 o flynyddoedd cyn Iesu Grist. Ac oedd nhw wedi dod a'u credoau gwahanol iawn gyda nhw, ond o'n nhw'n dal yna, ac fel i chi'n darllen yr Efengylau Matthew, Mark, Luc, chi'n gweld y tensiwn, a chi'n gweld y casineb rhwng Iddewon a Samariaid. Do'n nhw ddim yn rhannu yr un llestri, fydden nhw'n bita ac yn yfed gyda'i gilydd. Do'n nhw'n ymwneud â'i gilydd rhyw lawer. A does dim amheuaeth bod yr Iddewon yn edrych lawr ar y Samariad. Ond mae'r hanes yma yn dangos bod gras Duw a bod teyrnas Iesu Grist i bawb. Beth bynnag ei gefndir o ran ei dras, neu beth bynnag oedd e'n ei gredu yn y gorffennol. Mae lle iddo fe ddod i deyrnas Dduw trwy i ddod at yr arglwydd Iesu Grist. Ac wrth ddod nawr te i ryw bentre, dyn ni'n mynd cael enw'r pentre, mae'r grŵp yma o ddynion gwahanglwyfus yn galw allan ar Iesu. Mae'n ddiddorol yn dywe. Yr holl densiynau a'r casineb, yn ei salwch, yn yr haint, maen nhw'n byw gyda'i gilydd, y 10, sy'n gymysg o Iddewon a o leia un Samariad. Oedd y gwahanglwyf fel petai yn ei roi nhw yn yr un cwch. Ac wrth gwrs, mae hyn yn wir amdano ni i gyd. Pawb wrth gwrs. Un ddynoliaeth sydd, medde'r Beibl, mae pawb wedi cael ei greu gan Dduw ac ar ddelw Duw yn wreiddiol. I ni'n wynebu'r un profiadau o gael ein geni, i ni'n byw ar y ddaear yma ac i ni'n marw. Hefyd, medde'r Beibl, mae pawb yn bechadur. Dyn ni ddim yn caru Duw a'n holl galon. Na'n cymydog fel ni ein hunain. Mae rhywbeth sydd yn ein huno ni. I ni yn yr un cwch. I ni'n ddynol wedi'n creu gan Dduw yn hollol ddibynnol arno fe, ac i ni'n bechaduriaid, yn syrthio'n fyr o goniant Duw. Ac ni'n gweld fan hyn bod nhw'n sefyll o bellter. Doedd dim hawl gyda'r dynion yma i fod yn y gymuned. Doedd nhw ddim yn y pentre, sylwch, oedd nhw tu fas. Mae Iesu'n dod ar ei traws wrth ddod i mewn. Doedd nhw'n cael bod yn ei cartrefi. Falle bod nhw'n byw aros mewn pebyll, neu falle mewn rhyw ogof os oedd na un wrth law. A mae hwn yn drawiadol i ni nawr yn dywe, yng nghanol helynt Covid-19 ar hyn o bryd.
i ni'n clywed o hyd, cael ein atgoffa o hyd, am bellter cymdeithasol, 2 fetr. Ac i ni'n cael ein atgoffa, mae arwyddion ar hyd y lle. Yn ein atgoffa ni, cadwch bellter cymdeithasol. Ac oedd yr un peth yn wir yn gwmws am y gwahanglwydd. Hefyd, oedd disgwyl i berson a'r gwahanglwydd i orchuddio ei wefus uchaf. Falle gyda'i law, neu falle gyda dillidyn. Penwisg falle'n dod rownd, fel sgarff. A mae hwn yn drawiadol i ni eto, yn dyw e, wrth i ni wisgo mwgwd nawr yn gyson wrth fynd a dod. Dyma oedd rheolau cyfraith Moses. Dyna oedd cyfraith gwlad Israel, ac mae'r dynion yn parchu'r rheolau. Ac i ni'n gallu gwerthfawrogi yn well nawr falle y profiad o fod yn ynysig. Ond nhw'n gorfod hunan ynysu, ond bod nhw gyda'i gilydd mewn grŵp beth bynnag. Ac i ni'n gwybod beth yw e, i beidio gweld teulu a ffrindiau wyneb yn wyneb a gafel ydyn nhw. Hefyd, mae'n siŵr bod nhw wedi colli gwaith, methu gweithio nawr, a'i teulu felly yn dioddau'n ariannol oherwydd hynny. A mae hwnna'n brofiad i rai nawr hefyd. Ni'n gallu gweld bod yr hanes felly yn berthnasol yn yr ystyr ynni, gyda pob un ohono ni wedi'n effeithio i ryw raddau neu gilydd gan coronavirus. Beth bynnag ein credoau, ein gwreiddiau, ein cenedl, ein tras, pwy bynnag i ni. Ac wedyn, i ni'n cael y cais. Mae'r grŵp cyfan yn galw ar Iesu am iachad. Mae a'r disgyblion yn dod hibo. Maen nhw wedi dod i'r fan reit yn mynd hibo lle oedd y gwahangleifion yma. A mae hyn yn atgoffa ni nawr, os newn ni aros am eiliad, o wirionedd pwysig iawn. Sef bod Duw yn bresennol ym mhob man o hyd. Mae'r Beibl yn dweud yn glir wrthon ni na dyw e ddim yn dduw pell. Dyma chi Actau 17, 27, a'r apostol Paul yn pregethu yn Athen. A dyma beth mae'n dweud, a dydy sef Duw, y gwir dduw, dydy ddim yn bell oddi wrthon ni mewn gwirionedd. Dyn ni'n byw, yn symud ac yn bod yn iddo fe. A bydd rai o'n ni'n gwybod yr emyn enwog gan David Jones Treborth, mae Duw yn llond pob lle, presennol ym mhob man, yn nesaf yw e fe o bawb a denaid gwan. Wrth law o hyd i wrando cry, fel mae'r rhain yn profi, nesau at Dduw sydd dda i mi. Ac felly, mae'r deg yn galw allan, maen nhw'n galw mas. A faint o bobl sydd wedi troi at Dduw mewn gweddi yng nghanol cyfnod anodd y coronavirus. Faint sydd wedi gweddio am gael eu cadw rhag yr haint, neu i rywun arall agos, yw teuluoedd cael eu cadw hefyd, ac gweddio dros eraill yn ystod y cyfnod yma. Wel, llawer mwy na fydd yn fodlon cyfaddau falle, dwi'n siŵr o hynny. Wel, maen nhw'n cyfarch Iesu nawr fel meistr sy'n debyg iawn i athro, rabi. Maen nhw wedi clywed, mae'n debyg, i fod e'n gwella afiechydon. A maen nhw'n gofyn am trigaredd. Dyna'r cais, trigar ha, cymra biti arno ni, please. Dyn nhw ddim yn sôn am iachad fel y cyfryw, ond oedd e'n gwbl amlwg i bawb. Mae dyna oedd i cais nhw mewn gwirionedd. Ac ni'n gweld fan hyn Iesu yn iachau o bellter. Dyw'r pellter cymdeithasol ddim yn broblem iddo fe. Does dim rhaid iddo fe ddefnyddio yr un geiriau bob tro.
neu yr un dull o weithredu i a chau pobl. Does dim rhyw fformula haearnaidd ganddo fe. Does dim rhaid iddo fe roi ei law ar berson. Does dim rhaid gwneud clai neu boeri. Does dim rhaid dweud geiriau o gwbl. Beth bynnag y ffordd mae'r arglwydd yn gweithredu, i ni'n gweld bod nerth yr arglwydd yw i wella yn amlwg ganddo fe. Ac mae hynny'n wir heddi hefyd. Oedd yn gallu gwella'r corff, mae'n gallu rhoi iechyd i ni heddi, ac mae ganddo wellhad ysbrydol llawer mwy i ni hefyd. Chi'n gweld mae pob un o wyrthiau Iesu yn arwydd. Mae'n pwyntio at rhywbeth llawer iawn dyfnach. Llawer mwy a phwysicach sydd ar gael i ni. Wedyn, i ni'n gallu profi gwellhad corfforol ac mae'n fendith fawr. Ond hynny, byddwn ni farw eto wrth gwrs. Ond os cawn ni wellhad ysbrydol mewnol i'r enaid, fe gawn ni fywyd tragwyddol. A does dim diwedd i'r bywyd hwnnw, does dim marw ysbrydol wedyn. Dwi'n hoff iawn o eiriau yr arglwydd Iesu yn Efengyl Ioan, pennod 11 ac adnod 25, 26, yr arglwydd Iesu'n siarad â Martha sydd newydd golli ei brawd Lazarus. A Iesu wedi dod i'w atgyfodi fe. Mae fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. A dyma beth mae'n dweud, pwy bynnag sy'n credu yno fi, iddo farw, fe fydd byw. Nawr dyna'n hanes ni yn gorfforol. I ni'n mynd i farw, chi'n gweld? Ni'n gwybod hynny, wrth gwrs, i ni'n ofon hynny, ond i ni'n mynd i farw. Ond o gredu yn Iesu Grist, mi fyddwn ni fyw eto, mi gawn ni gorff newydd, gawn ni'n atgyfodi a cael corff newydd. Ond mae'n mynd mlaen i ddweud wedyn, a phob un sy'n byw ac yn credu yno fi, ni fydd marw byth yn ysbrydol. Wrth gredu yn yr arglwydd Iesu, ni'n dod i berthynas gyda Duw, a mae hwnna'n aros. Dyw hwnna byth yn cael ei dorri. Beth bynnag ddaw, yn ein bywyd, trwy farwolaeth ac i dragwyddoldeb. Wel, mae'r arglwydd yn ei hanfon nhw nawr at yr offeiriaid. Unwaith eto, mae Iesu'n dilyn rheolau cyfraith Moses, oedd yn gyfraith gwlad. Yr offeiriad oedd y person oedd yn gyfrifol am asesu cyflwr person a chyhoeddi os oedd e'n iach neu beidio. Heddiw gyda ni, wrth gwrs, byddwn ni'n mynd at y meddyg. Gyda'r feirws, i ni'n cael prawf, wrth gwrs, ac yn gorfod cael prawf arall i weld os i ni'n bositif neu beidio. Ac os i ni wedi bod yn sâl, wel y doctor sy'n gweud pryd i ni'n glir a pryd i ni'n well i fynd gatre os i ni wedi bod yn yr ysbyty. Wel, wrth fynd, mae'r dynion yn gwybod ynddyn nhw'i hunain i bod nhw'n well. A dyna fendith. Na fendith yw teimlo'n well os ych chi wedi bod yn sâl. Dim poen pan oedd na bo'n ofnadw. A dim arwyddion a symptomau y gwahanglwydd gyda'r hyn, y smotiau gwyn. Falle bod i dwylo neu trad nhw wedi dechrau crebachu. A nawr maen nhw'n sythu. Maen nhw'n gweld y gwahaniaeth. Maen nhw wedi cael gwellhad. Ac wedyn yn drydydd, mae'r cydnabod diolchgar. Mae 10 wedi bod yn sâl. Oedd 10 eisiau gwella. Oedd 10 wedi galw ar Iesu am wellhad. Oedd 10 ar ei ffordd at yr offeiriaid. Roedd 10 yn well. Ond. Ac ni'n gallu clywed y siom yn eiriau yr arglwydd Iesu fod 9 wedi cario ymlaen heb feddwl dod nôl i roi gogoniant i Dduw. Ac ni'n gweld fan hyn concern mawr yr arglwydd Iesu. Ac allwn ni'n deall yr arglwydd Iesu os na ddeallwn ni hyn
ei gonsern cyntaf oedd gogoniant Duw. Yn gyntaf, medde fe, ceisiwch deyrnas Dduw. Dyw e ddim yn sôn am ei hunan fan hyn, bod nhw ddim wedi dod i ddiolch iddo fe. Na, dyw nhw ddim wedi rhoi gogoniant i Dduw. Mae'r naw yma, fel cymaint o bobl, wedi derbyn bendithion Duw. Ac i ni wedi derbyn eto. I ni derbyn o hyd bwyd, diod, iechyd, manteision ein bywydau ni. Ond heb gydnabod Duw. Mae wir am gymaint. Ei fawredd, ei ddaioni, ei ras, bod e'n rhoi nid fel i ni'n haeddu. Ei ffyddlondeb fel crewr ac fel cynhaliwr. Mae'r un sy'n paratoi ar ein cyfer ni yn rhoi o hyd ac o hyd. A mae'n drist, mae agwedd y naw yn agwedd o falchder a hunanoldeb erchyll. Maen nhw wedi cael beth o'n nhw moyn, mlaen â nhw nawr, mlaen â'i bywydau nawr. Maen nhw methu aros, wrth gwrs, i fynd nôl i'r gymuned, nôl at ei teulu, nôl at ei gwaith, wrth gwrs. Ond, mae fel petai Duw ddim yn bod. Mae fel petai dim byd nawr all Iesu rhoi eto iddyn nhw. Maen nhw wedi cael beth o'n nhw moyn, bant â nhw nawr. Does dim ystyried troi at yr arglwydd Iesu, yr un sydd wedi dod â bendithion Duw, rhodd fwyaf Duw, sydd wedi dod i roi gymaint mwy i ni. Mae wedi dod i fyw yn gyfiawn, yn lân. Mae wedi dod i farw dros ein pechod. Mae wedi dod i roi ei wad ar y groes i'n gwneud ni yn iawn gyda Duw. Mae cymaint mwy gyda fe ar ein cyfer ni. Wel, wedi sôn am y 10 a'r 9. Ond mae un yn troi yn ôl. Mae un yn moli Duw, yn gyhoeddus, yn uchel, moli Duw, a chydnabod bod y fendith yma to wedi dod oddi wrtho fe. A mae e'n plygu. Mae'n plygu, mae'n syrthio ar ei wyneb o flaen Iesu, a mae'n diolch yn ostyngedig iawn. Does dim agwedd, wel o'r diwedd wedi cael beth o'n i fod i cael. I ni'n clywed yr agwedd yna. A diolch yn ostyngedig i Iesu, rhoi clod a gogoniant i Dduw. A mae'r arglwydd Iesu'n cyhoeddi bendith arno fe. Mae'n ei sicrhau mae popeth yn iawn. A bod Duw ar waith yn ei fywyd. Dyma beth mae'n dweud, chi'n cofio? Mae'n dweud yn aml, dy ffydd sydd wedi dy iachau, neu dy ffydd sydd wedi dy achub. Oedd e'n ymwybodol, oedd gyda fe ffydd. Oedd wedi cael ffydd gan Dduw, oedd gyda fe ffydd. Roedd e'n ymwybodol ac oedd e'n siŵr o Dduw. Ei fawredd ei ddaioni fe, ei gariad Mae'n gweld llaw Duw ar waith yn Iesu Grist. Ac mae'n derbyn llywodraeth Duw, arglwyddiaeth Duw. Sut dyn ni'n gwybod? Wel, yn gyntaf, mae'n moli. Mae'n moli ac yn addoli, a wedyn mae'n plygu. Mae'n plygu. Mae'n gweld fel mae Duw wedi ei fendithio trwy yr arglwydd Iesu. Mae'n ei weld fel mab Duw, fel cyfryngwr, fel cynrychiolydd Duw, no? Mae'n gweld nerth Duw, cariad Duw, trigaredd Duw ar waith, trwyddo fe. A'r gair am ddiolch i ni'n cael fan hyn yw Eucharisto, sydd wedi rhoi Eucharist i ni. Bob amser diolch i Dduw yw'r gair yna. Ac oedd y moli, y plygu, y diolch yma yn arwydd o achubiaeth neu iachad arall, chi'n gweld. Oedd y lleill wedi cael iachad corfforol, mae wedi cael iachad arall. Mae wedi cael iachad neu achubiaeth mewnol, ysbrydol, o'i bechod. Pwy oedd yr un yma? Wel,
samariad, un o'r genedl gymysg yma, un o'r rhain a'i cred oedd yn gymysglyd iawn. Ond mae hyn yn dweud wrthon ni chi'n gweld bod lle i bobl fel y samariad yn heyrnas Dduw, sef pobl heb gefndir Cristnogol clir yn ei bywyd, pobl o grefydd arall, neu dim crefydd o gwbl falle. A mae Duw yn dod â phobl at Iesu Grist, ac yw deyrnas o bob tras a chefndir. Pobl sy'n dod ato fe yw dderbyn fel gwaredwr, fel arglwydd, i dderbyn rhodd Duw o fywyd tragwyddol yn Iesu Grist. Pobl sy'n dod nawr i fod yn ddisgyblion Crist. Ni mor ddiolchgar i'r arglwydd am ei air i ni yn y darn yma heddi. Mae rhaid i ni ddiolch i'n Duw am ei holl fendithion rhyfeddol i ni, fel ein crewr ac fel ein cynhaliwr. Ond hefyd i ni'n diolch i fod e wedi anfon ei fab i roi rhywbeth llawer mwy na'i roddion a'i fendithion tymhorol i ni, sef bywyd ysbrydol, bywyd tragweddol, sef perthynas o gariad gyda Duw yn Iesu Grist. Bod ni'n iawn gyda Duw, bod ni mewn heddwch gyda Duw. O, i ni'n diolch bod yr arglwydd Iesu wedi dod i ddelio a'n pechod erchyll. I ni'n cael rhyw gipolwg ono fe fan hyn. Diffyg mawl, diffyg cydnabod Duw yn gyhoeddus, a'i addoli fe. Diffyg diolch, diffyg plygu'n ddiolchgar. Dallineb i Dduw, ei ogoniad, ei ddaioni, ei gariad, ei ffyddlondeb, a'i ras. Mae'r arglwydd Iesu wedi dod i ddelio gyda'n pechod, i dalu am ein pechod ar y groes, fel bod na faddeuant a ryddhad i gael o'r agwedd yma. Dyma agwedd y naw, chi'n gweld? A mae na iachad i gael trwy ffydd, trwy gredu Duw a derbyn ei fab, yn waredwr ac yn arglwydd ein bywyd ni. Gai ofyn cwestiwn cyn gorffen, i bwy wyt ti'n debyg heddiw? Wyt ti fel y naw? Wyt ti'n derbyn bendithion Duw, yn galw arno weithiau pan ti mewn cornel, mewn angen mawr, a profi ei garedigrwydd, ac eto heb ei gydnabod yn gyhoeddus, heb fod yn un o'r addolwyr, heb fod yn ddisgybl Iesu Grist, i bawb i wybod. Wyt ti wedi dod i blygu wrth trad yr arglwydd Iesu, i dderbyn Iesu Grist a'r bywyd tragweddol sydd ganddo, a dod yn un o'i ddisgyblion ni. Os mai fel y naw wyt ti, mae angen heddi ti ydi farhau, a rhoi clod i Dduw, a rhoi dy hun yn gyfan gwbl i'r arglwydd Iesu Grist. Beth yw gwerth iechyd a bendithion dros dro? Beth yw gwerth bendithion cyrfforol, bydol, tra bod yr enaid yn farw, heb adnabod Duw, heb fod yn iawn gyda Duw? Beth yw gwerth ennill yr holl fyd a cholli dy enaid? Beth am ddod yn ostyngedig at Iesu Grist heddi? Beth am gydnabod daioni rhyfeddol Duw, ein crewr a'n cynhaliwr? Beth am gydnabod ein pechod o anwybyddu Duw, cefnu arno fe, amed Duw a'i gau allan, mor aml. Mae'r arglwydd Iesu yn siŵr o'n clywed ni, os fyddwn ni'n dod. Os fyddwn ni'n galw, bydd e'n siŵr o'n hateb ni. Wedi dod i'r byd, i ddod â teyrnas Dduw i ni, chi'n gweld, i ddod â ni at Dduw. Wedi mynd i'r groes i farw dros bechaduriaid, i dalu'n dyled, i wynebu'n cosb, ac i wneud yn siŵr bod maddeuant a bywyd newydd i ni. Iachad ysbrydol. Perthynas gyda Duw ac achubiaeth o'n pechodau. Boed i ni brofi a gwybod hyn, ac iddo fe
bo'r gogoniant a'r diolch. Amen. Gawn ni droi nawr at yr emyn ola, Hosanna, Halleluia, fe anwyd brawd i ni. Diolch i ti, Arglwydd, am dy air i ni heddiw. Diolch am dy holl bendithion i ni, ond diolch yn arbennig am roi i ni dy fab Iesu Grist, ac am y rodd o fywyd tragwyddol sydd i ni ynddo fe. O, Arglwydd, helpa ni i ddod ato fe, ac i gael y bywyd hwn. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a rhoso gyda ni hyd nes y daw. Amen.